¿Sufre de bruxismo? Es una palabra extravagante que emplean los dentistas para describir el problema de rechinar los dientes. Quizás no lo sabía, pero muchas personas tienen este mismo hábito que, a pesar de tener posibles consecuencias negativas en el futuro, es tratable. El bruxismo puede provocar no solo desgaste prematuro de los dientes, sino también contribuir a caries y otros problemas vinculados a la pérdida de dientes. Si bien las causas pueden variar, el estrés es el culpable típico. Los problemas quizás no se adviertan cuando comienza este trastorno, sino años más tarde. Además de dientes astillados y desgaste irregular, los pacientes pueden perder dientes o sufrir dolores de cabeza, irritación de los pómulos, sensibilidad en la dentadura y dolor en los músculos faciales. Si siente que puede estar sufriendo este mal común, programe una consulta en Antoine Dental Center. Podremos prescribir un tratamiento para reducir el estrés, aparatos bucales o medicación. Para obtener más información, llame al 713-787-6453 o ingrese en antoinedental.com.